Cantiklah manis, tolong dayungkan. Pokok ayam berderai-derai jiwa saya. Tandanya fajar, tandanya fajar menyingsing pagi. Inilah lagu sang cantik manis, cantiklah manis, tolong dayungkan. Lama-lama, lama-lama kita bercampur jiwa saya. Lebihlah lama kita bercerai. Inilah lagu sang cantik manis, cantiklah manis, tolong dayungkan. Malam ini, malamlah ini 29 jiwa saya. Besoklah pagi, besoklah pagi 30. Inilah lagu sang cantik manis, cantiklah manis, tolong dayungkan. Gunung Kemala di dekat bandar jiwa saya. Surabaya, Surabaya dekat kenali. Inilah lagu sang cantik manis, cantiklah manis, tolong dayungkan. Ini macamnya tidak berajar jiwa saya. Adat bahasa jahat sekali. Inilah lagu sang cantik manis, cantiklah manis, tolong dayungkan. Hatiku susah, hatiku susah, duduk termenung jiwa saya. Mikirkan kita, mikirkan kita akan bercerai. Inilah lagu sang cantik manis, cantiklah manis, tolong dayungkan. Sambung sedikit sehingga ini jiwa saya. Tidak pun diam, tidak pun diam kalam berhenti. Inilah lagu sang cantik manis, cantiklah manis, tolong dayungkan. Tidak kuasa, tidak kuasa menambah lagi jiwa saya. Cukup rasanya sampai di sini. Inilah lagu sang cantik manis, cantiklah manis, tolong dayungkan. Na na na. Lalawa si kopi kantang ajo ya. Tidak tunggu pai. Ajo lalu. Coba cakap pai saya mungkin jo ya. Nah, ya ya. Ibu-ibu, ingat pai mungkin si kopi saya jo. Coba pasti ko pai. Uan mawat saya salah jak mungkin jo. Injuk nawat. Api. Tupal ni hinjangna atau kan ditunduk. Oh. Nah, api kira salah ni nah. Jadi hajo adik, tumpan hijau, kikan biasa jo lain dihadap. Itu di pinggir bijak, gitu ya. Nah, Nabi, mengapa ibu? Coba jelas Secara adat tumbas, tumpal na dihadap hijau mani melibatin. Kisah saya biasa, batuk samping kiri. Oh lah iya, apa pandai sikam Jamila. Nah. Menghadap saya nawa. Oh, kira no, semangkung kunti cakap panggung jo. Nah, dandan pe dia oi hinjang no. Niku Ayo, ayo. Nah, kerajokan bangi, kam ya. Benar kah Jamila? Ajo tanu kamso haka nyambai, iya. Iya. Nah, sikam babai baya jo kadu diajak nyambai. Jadi giliran kuti muli merana jo senyambai. Kidang, kadu pandai kia aku dah putih nyambai so. Aku. Nah, ajo dia kam contoh ke babahong yuk. Nyambai so. Yin apa? Yin kak di sawai ya dong putih lah saya kan laju ko budaya-budaya lah Tuhan jo. Ayah, Ya. Oh, ayo ibu silahkan ibu. Ayah, aku gelang ni adi mulim kane baya. Saya mau cahagam yang baya so, mena cukup kanan ya. Culuk kiri, kira kira mena culuk kanan cukup kiri, lucu ya. Cukup mena cukup kanan, ini cukup kiri. Dicontohkan, tahu ya? Kasih, silakan. Payu-payu kita ke Jepun. Nah, ya. Payu-payu. Mena cukup kanan nah, ingat kayu. Kata ya, mana kita injuk makanan yang agak jebus, lain lagi gerakan mah, karena makanan jebus ya. Kita kita tikam saya babai, menang cukup kanan ya. Ayah Minan. Ya do ke kano, hayu kan cakap unyin, ya do gantian putih muli makanan sinambai so. Hayu. Hayu. Apa sampai? Sampai. Apa sampai? Apa sampai? Apa sampai? Apa sampai? Apa sampai? Apa sampai? Oh, apa sampai? Oh, apa sampai dong? Jadi kajo petangga na pabalak. Mahap serta na tabi pakal na skin dua tangga bacak sane. Iya. Nah, jo sikam kupok muli meranai bah mekonan. Laju di muli meranai lalu akan kadumulang melamban jo di debi so. Heeh. Dipakal ko injuk bagi sikam kupok nutukon ke dilahod umanan bapak balak di jina mahayu. Iya. Nah, mawan katina kiki dinda inda di sikam kupok. Kima menah apa petangga na ni pabalak. Iya. Jadi rano. Payu Ismail. Ya di selikut tepok ni tangguh kuti kupok mulai makanai di karu kipak di besar kupok saya nangguh kia nakadu kuti si sikam kupok. Ya kipak di skin dua karena tupak tangguh ni besar kupok. Ya. Ya mawat ano kidapok hagaku ulang ku mukut lagi. Nakitu ya do dia saya pertama atas nama jak sikam rupok kebak lamban ngucap ko terima kasih. Ayo. Ya nano kuti radu na puson di lamban jo. Ya. Ya temondo dageralna di jina mahayu uat lohot umanat sikam rupok jak lamban terhadap jamaah kuti rupok muli meranai. Ya. Ya muli meranai saya di lompekon atau muli meranai jak luaran. Ya. Ya nano kuti radu puson geralna ya do dia nyen kuti rupok pandai bahwa jemaun takwa saroh jo nakadu jati na akad nikah ke di jena mahayu. Ya. Ya buarah jamian minak muari kadu. Ya buarah jamatan rupok saya kadu menamulang kadu muni. Ya. Ya berdoa jajama kam kadu. Ya. Nah ya jirtina bingi sijo ya do kating kukuti tian kuah. Yo. Ya lataran kuti rupok muli meranai no na perpisahan bunyi na. Ya. Nah jadi rano da Ismail tawai sekam rupok ya lamban jo. Payo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangamanihan hagu kaunyin na muli makanai baik ia sejak laluakan ataupun sejak lempekon saya hadu hadir bagi hijau. Muli makanai kaunyin na injuk ditangguh ni ilham terwa pabalak kau bingi hijau kam hagang kating ko jemaun ten kuwa saroh. Saya alhamdulillah syukur ne pernikahan ni tian kuwa kadu tilaksana ko kam jina dekani. Nah ulih ni hino jadi hagate pasilah ko haguk kuti muli makanai yin katini kam marok jajama kadu ni kanah diakhiri jama patun perpisahan. Jadi haga keno haga ngilu mahapai aja. Makanai makanai haga tikilu semakung kam ngamulai makanai jak Sukabumi sai rejak tunggak sai haga jadi jenang kam. Kaduna haga tikilo muni makanai jak Kota Besi rik makanai jak Kenali jin jadi bakok nah. Jo jenang nakaduat bakok dia boleh kadokari jadi acara kam haga mulai. Jadi silah ko muli-muli bayar yin mijak nari. Lagi Kuti nom. Mengenai ilmu ni, kalau pun kedok nak kuti jam sokat. Kalau jadi Hasan mau kerana. Nah, lagi kita lagi kedua. Kina orang tu yang mulai-mulai bayar tanah minyak, kita mengenai senang, okey dah. Cakap lagi. Ayo. Yeah. Mari malihan mengenai jaluangan kemana dia perana. Aduh, dua adikmu. Cakap lambat penghulu. Lalu jadi Hasan. Dia hidup cuma pagi tunggaan sawah di luangan. Kamu aduh mengenai jaluangan boleh aduh. Nah, tentu ada kilo komisi pai, di kilo muli jak Sukarami liwa, hik mengenai jak perapatan sebarus, ini jak nari. Nah, jumlah hadir dia rokok jak sanggar hanggung jejama pokok canggu, in agak ngiringi ya, ya cakap di atas ngiringi muli Sukarami di mengenai perapatan jamaah nari. Ya. Rimanihan dia kuti puari-puari dia. Sangkar hanggung jama. Tapi injuk nama kanai seharus aku maku ngimut nari. Nanti juk tegang macam. Ya, bila orang ini adik serta akan saya kado hadir di hijau. Kikau peti kado ya. Tapi kalau ni makanai kado jak nari, boleh moneh kado jak nari. Nah, tentu coba kuti nari pai kita. Jokan kuti kita non jak kering ni orkes jak marok. Nah, jadinya agak ngilu kuti nari kita niringi mama-mama kuti seorkes ya. Jadi kuti mengenai selang, boleh selang, minyak nari lagi niringi mama-mama kuti seorkes ya. Ayo, siapa saya kawai ya cakap boleh mengenai. Ayo, sudah terpaksa. kuti makanai bung kadu payah kok jimpang ko cukut mana ulen hadu ngaguk muli kadu menang grogi ya. Ayo karo kadu boleh makanai teno agate urau pai semakung nyak ngorau nak alak-alak saya bakanda kuti ragoh pai sarabok. Ajo adik-adik sikop kujo haganari silir menyilir. Nah, jadi kuti ragoh pai. Ya. Nah, apa sikop-sikop di nana. Muli tumbai aja. Ya, aja muli-muli tumbai. Ya, narimanya awas ijang kuti nang kitinggal. Terima. Adik nyilih-nyilih, nyilih lawan siapa? Kano, kano, kan amuk aku. Abang menok, menok, menok mata ni buha. Jadi abang ijuk buha ni adik muka kau. Terima nihan putih mana injak perabatan kado minyak nari. Teno ajo maju kam kado ngimut-ngimut jak jeno. Cakap pai kuti tawai ikuti pai tenwanya. Nah jadi kam aga segata nawai maju. Jadi keno mama-mama ayo. Kawati pengikut Nerima nihan mulai mengenai seradu minyak nari nawai maju. Jadi kerji mulai mengenai kaunyina jo bingi radu kisi kilung semawas hatini teno haga kilo nyen kuti minyak patun perpisahan pai hago tian roa. Jadi haga kilo kaunyin unyin na mulai mengenai yen ram jajama minyak nari. Thank you. Selanjutnya, istilah mengenai baya di lingkup